Salah teknis baruq no. Eh, wah kehapus lagu baruq no. Lasingan dia cara Ya. Ini saya tahu, nyangke kusalin nu lasingan. Ada orang di situ beleq yang kebelekaq. Adi sih gaya kecoba. Beni bin Fendi. Buat lapah nih. Lapah ke nih. Wah, gaji masih juaq. Cek, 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 cek. Coba deh. Ambil angkat. Barang itu. Ane nyambil ini, kena. Kamera. Kamera. Para kayak eset tadi. Tolong karena aja dia. Arah tengah ngomong. Halo guys. Mantap benar kata. Laku. Ya. Apa ya kalau pengaturan ini? Turun sini. Kembe. Hadir Kak, kirim salam leq Indri lamun milu jaq. Indri nyangke besalin baruq syuting. Wah, ngapus lagi. Kenjot kalau nyangke udah lepas tangkong udah dulu. Indri, Indri. Hah? Wah, ngapus lagi. Leq live pun. Udah, udah, udah. Nah, datang kasur tuh. Ayo, Ti. Dua lah. jauq nolang daeng saq tiri. Depan lu isin. Ini jam berapa, Bang? Nomor 33, wi, araq semaiq leq Kadengin, ojok nomor 3. Oh, kalau 60, baru 60, dia malah baik. Bapak nak tahu. Eh, kontak lalu. Kontak lalu. Iya, salah kita. Apa ini? Nah, ini teleponan. Bukan lah, dia nomor ini. Angkat. Angkat. NP agal sih muni. Wah, beketuan. Dia minyak setek dia. Baru ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar.